buongiorno buongiorno a tutti i miei amici italiani siccome san valentino sta per arrivare allora ho pensato di fare un video per i miei amici italiani che hanno la ragazza o il ragazzo albanese e quindi vogliono sapere qualche parola d'amore in albanese quindi seguitemi e imparerete qualcosa di nuovo come vedete io mi sono vestita di rosso per l'occasione e quindi vediamo come si dice san valentino in albanese sean valentini sean valentini san valentino un'altra parola è l'amore in albanese diciamo da shuria da shuria invece come si dice ti amo in albanese diciamo te dua te dua ti amo molto te dua shum te dua shum invece noi usiamo anche un'altra espressione per dire ti voglio bene e questo soprattutto tra amiche femmine da cam jam the cam jam ti voglio bene un'altra espressione è ti adoro in albanese e adoro i adoro i invece un'altra espressione che usiamo molto spesso soprattutto quando devi scrivere una mail o una lettera a qualcuno in italiano voi cominciate con caro e poi il nome oppure cara e poi il nome in albanese noi cominciamo con idashur poi il nome del ragazzo e poi il nome della ragazza quindi caro oppure cara un'altra espressione se vuoi dire amore mio oppure in albanese noi non diciamo amore mio noi diciamo cuore mio quindi semraime semraime oppure possiamo usare un'altra parola che secondo me è più forte di semraime ed è anima mia in albanese si dice spiriti im spiriti im secondo me questo è più forte continuiamo con altre parole per esempio il mio ragazzo in albanese diciamo idashuri im idashuri im e la mia ragazza edashura im edashura im se vuoi dire che sei felice io sono felice in albanese come aggettivo noi usiamo ilumtur per il maschile e ilumtur per il femminile quindi io direi uniam e ilumtur io sono felice come si dice il fidanzamento in albanese in albanese noi usiamo la parola feiesa feiesa e il matrimonio è martesa martesa se vuoi chiedere al qualcuno mi ami mi ami mi ami mi ami in albanese noi diciamo mdo oppure a mdo a mdo a mdo oppure se vuoi chiedere al qualcuno di sposarlo mi vuoi sposare in albanese noi diciamo do t'ho martos me mua do t'ho martos me mua do t'ho martos me mua e poi ovviamente puoi dire si o no in albanese po jo po jo vediamo alcune altre espressioni molto interessanti per esempio mi sono innamorato oppure di te in albanese noi diciamo kam rrën në dashuri me t'ho kam rrën në dashuri me t'ho mi sono innamorato di te un'altra espressione sono pazzo o sono pazza di te in albanese noi diciamo jam i c'mendur për të jam i c'mendur për të sono pazzo di te un'altra espressione e voglio pasare il resto della mia vita con te in albanese noi diciamo dua t'kalloi gjithjeton me të dua t'kalloi gjithjeton me të upru përën në altra espressione che voj usate in italiano seis la cosa piu bellë che mi sia mai capitato ho capitata in albanese noi diciamo jëgiëa me bukur c'ha mokan d'odor jëgiëa me bukur c'ha mokan d'odor Se vuoi dire a qualcuno non posso vivere più senza te, oppure non posso vivere senza te, in Albanese noi diciamo Nuk mund t'jetoi pa tu Un'altra espressione potrebbe essere Sei la mia vita, jejeta ime Sei la mia vita, jejeta ime Oppure puoi dire sei nel mio cuore Je në zem rëntime Vediamo altre espressioni, per esempio mi manchi In Albanese diremo më mungon Më mungon In Italiano baciami In Albanese më puz Më puz In Italiano voglio bacarti In Albanese dua të të puz Dua të të puz In Italiano se vuoi kjeder al qualcuno di ballare con te Quindi vuoi ballare con me In Albanese devi dire A dotto kërcesh me mua A dotto kërcesh me mua Un'altra bella espressione è Per tutta la vita In Albanese In Albanese përgjith jeton Se vuoi dire una cosa karina Ti penso ogni giorno In Albanese devi dire Të mendoj jdo dit Të mendoj jdo dit Oppure se vuoi dire a una ragazza Sei bellissima stasera In Albanese devi dire Ye shume bukur sante Ye shume bukur sante E l'ultima espressione per questo video Se vuoi dire a qualcuno Ti chiamerò In Albanese Do të telefonoi Do të telefonoi Quindi ripetiamo tutto quello che abbiamo imparato Fin ad oggi Quindi Shem Valentini San Valentino Da shulia L'amore Të dua Ti amo Të kam gjan Ti voglio bene Të adhuroi Ti adoro I dashur E dashur Karo Kara Zemraime Kuore mio Shpirti im Anima mia I dashuri im Il mio ragazzo E dashuraime La mia ragazza I luntur E luntur Felice Fejesa Fidansamento Martesa Il matrimonio A më do Jami Do të martoesh me mua Mi voj spozare Po Si No No Jo Pukur që më këndodhur A do të këndodhur A do të këndodhur A do të këndodhur Ti chiamërë Ti chiamerò A do të këndodhur A do të këndodhur San Valentino, your passion.